Mont a ra mat an traoù ganeoc'h ? Me zo deuet amañ e ti an tenner-dent da zelc'her tro ur mignon bras din. Rak komeret en deus un emgav. Oh, abaoe pell ! Ya. Met sellit 'ta. Da belec'h eo aet an dud en ti-mañ ? Den ebet er gêr ? Oh, devezh mat deoc'h, Jakez. Da glask an tenner-den oc'h deuet. Ah, devezh mat, Philomène. Ya, deuet on da glask an tenner-den, ya, met n'eo ket evidon-me on deuet. Hein. Deuet on evit va mignon Gwilhou. Klañv eo gant ur rildan brein. Ah ya, hiziv n'eus da zont ya, Gwilhou. Met e pelec'h emañ neuze? Chomet en e wele memestra. Oh, nann, nann, n'eo ket. Er-maez emañ a-drek an nor, ya. Oh, ha pegen diaes eo bet din dija da gas d'ar foar amañ. Met aon en deus Gwilhou da gaout poan. Neuze, tro-walc'h. Ya, aonik a-walc'h eo, ya. Ha gwashoc'h c'hoazh, medisin, ar medisin dent a zo e-kreiz e labour neuze ? Ya, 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 aze. Boe anezhañ. Petra ? Abaoe un eur ? Oh ma Doue, ma Doue, oh n'eo ket posupl memes tra. Ken diaes-se goude, oh gwechall-gozh, soñj 'm eus, hein, ar marichal ar parkoù ne veze ket pell o chintrañ daou pe dri gant er-maez gant un durkez vras. Met me n'ouzon ket get ar poan, me 'm eus tout va den. Met a-wechoù, ret din lavarout deoc'h, a glevan bleujadennoù spontus etre ganeoc'h. Ya, ya, tennañ a dent a ra poan ? Ket. Ah ya. N'ouzon ket, met aet eo ar ar michoù klevet trouz. Ah ya, ya, ya. Ba, euh, ba, euh, poent eo din mont da lavaret da Gwilhou dont e-barzh neuze. Hein. Ya, ya, ya. Ya. Deut er sal hag azezet amañ war o taol war ar gador. Oh, ne bado ket pell ken, n'eo ket posubl. Ya, trugarez, Philomène. Ur vaouez vat oc'h, hein. Ha mont a ran da gerc'hat Gwilhou neuze. Ya. Ah, Gwilhou, euh, poent eo deomp mont e-barzh an ti bremañ, hein. Ah, arabat eo dit kaout aon, hein, va mabig. Ah, gouzout a rez, hein, abaoe e skarzhet kuit hor abaoe an den a zo lakaet war an douar evit gouzañv poanioù bras. Gouzout a rez abaoe Abaoe e vez skarzhet Abaoe e vez skarzhet Abaoe an den a dle ober pinijenn evit ya Gast. Ya, deus 'ta Gwilhou, deomp e-barzh neuze. Ya, allez, ret eo deomp, arabat a-benn nebeut e vo da dro, hein, ret eo deomp mont e-barzh, allez, deus 'ta, allez. Oh va damm Oh, iskis eo. Jakez, perak kemerez ton bras an aotrou person e gant ur gozeg evit kenteliañ ac'hanomp ? Eh, n'on ket en iliz emichañs, met ti ur medisin den, ha me, n'on ket hon da goves, sizhun paseet on bet ya. Met da dennañ er c'hig gant brein hag avat poan bras n'int ket dezervez o dezhañ, rak-se Jakez, dal ganit da prezegenn, ya, met prest din war mouchouar mar plij. Va hini zo tenner ar ravedoù e-giz ma weloc'h. Met perak 'teus ezhomm ur mouchouer Da zerc'hel va friz. Met, met genaoueg, n'eo ket en da fri a peus poan, met en da gildorn brein. Gouzout a ran, met bep tro ma 'm eus poan e va dant, va fri en ma lakaat da ziverañ spontus ha n'ouzon ket perak, met mod-se emañ an traoù. Mat, mat, allez, dal neuze. Setu va mouchouar. Ha skarzh start da fri neuze. Aioù, oh, kas, kas! Petra zo? Bep tro ma serran va fri, 'm eus poan e va dant. Ah, Gwilhou, Gwilhou paour, ret eo gouzañv, hein. Lavaret 'm eus dit dija, hein. Ya, skarzh da fri ur wech c'hoazh 'ta, ma vo ma vo gwelet e-lec'h chom e-giz ar vugale vihan a vez atav kleier amzer Fask a-istribilh ouzh o muzelloù. Ah, deuet eo mat bremañ. Jakez, Ya. Glean un dra bennak, santet e vo diskouarnioù, deuet out da vezañ bouzar, Jakez. Ha biskoazh, ha biskoazh n'em eus gwelet un den e-giz-tout, Gwilhou. Ah, ha pebezh istrogell, hein. Pa skarzh e fri ur wech, en deus poan en e zorn. Pa skarzh e fri ur wech all, e teu da vezañ bouzar e-giz ur paotr. Ho, sur on, Ma skarfe e fri ur wech all c'hoazh e teufe da vezañ kamm sur a-walc'h. E Jakez, ha perak emañ c'hoazh o c'hoarzhin te? Met te, ya, te Gwilhou, a lak ac'hanon da c'hoarzhin gant da ardoù. Allez, skarzh start da fri 'ta, ur wech c'hoazh. Ya, ya. Serr da fri. Poent, poent da glav dont mod all. Mod all vo ket roet da ret da chatal ken. Met petra 'lavarez aze? Me 'm eus lavaret dit serr da fri, da fri. Tri, tri, tri dervezh? Tri, tri dervezh eus ket bet laou? Ouzhpenn a zo kas, kalz muioc'h a zo. Ya, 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 ya. Met piv a gomz dit deus tri dervezh? Hein? Me ne ran forzh gant ar glav. Serr da fri, serr da fri, Gwilhou. Ya, ya. Tri miz? Non. N'on ket mat sakret, n'eus ket tri miz. N'eus ket tri miz, eus bo glav diwezhañ. Maintenant, supposons, te zuzun da muiañ tout. Penn podouarn. Ne glev ket ur veradenn ken. Ah, me Me a ranko serrañ e fri dezhañ va-unan. Allez, skarzh ar fri bremañ. Laosk ac'hanon 'ta Jakez da serrañ va fri. Ezhomm 'teus? Mat, mat eo. Ya, ya, Jakez, soñj 'ta, Klevet a ran en-dro, distanket e vo va ziskouarnioù. Mat. Ai, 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 oh, Petra c'hoazh? Bep tro ma c'hoarzhan, Jakez, bep tro 'm eus poan e va dant. Ah, met paouez da c'hoarzhin neuze? Ah, Gwilhou paour, n'out ket fur a-walc'h. Fur pe sot, gouzout a ran mat an aotrou Sparfel n'eo ket marv gant ar boan den. An aotrou Sparfell n'eo ket marv gant ar poan den. N'on ket azezet war ar gador c'hoazh. Ya, mais bon, c'est pas, Mais ran ket respont. Ya, ben, bon, ben, azezomp 'ta war ar gador, da c'hortoz. Ya, ben justement, ma c'hoant goulenn da diganet, Jakez. Lod a lavar, gwir eo, A varver a-wechoù gant ar boan-den. Ya, ya, soñj 'm eus ya. Ur wech da nebeutañ e oa c'hwezhet an taol. Un den o vervel gant ar boan-den, o va Doue 'ta. Feiz, e-giz-se e oa tremenet an traoù. An aotrou Sparfell, eus maner Keryann, un dervezh, en doa tapet ur poan-den spontus-spontus. Hag e, hag e, hag e marv? Met gortoz 'ta ma kontin dit. Ha setu an aotrou Sparfell a gemeras e wetur dre dan, ha buan ha buan en hent evit mont da gaout ar medisin. Ha buanañ ma c'helle. Hag e, hag e, hag e, hag e, hag e, hag e marv pe n'eo ket? Ya, ya, marv eo, ya, war an taol memes. Oh, va Doue, pelec'h 'peus da kemm a zredenn? Oh, penaos. Ah ya, Un den n'eo ket kalz a dra a-enep un ti-mein. A-enep un ti-mein. Ya. Ken buan ez eo war an hent ma ne deuas ket da dreiñ mat e korn-tro. Ha setu, aet eo an aotrou Sparfell d'en em flastrañ, gwetur hag all, war dal un ti-mein a zo estaj. Met petra zo c'hoazh? Bremañ 'm eus poan e vadan daet. Marteze em bije bet da bonn hini kred da lakaat warnon. Sourdout pe petra, a-benn nebeut e teuio da zro. Ar medisin ne vezo ket pell o tennañ an dant-drein-se deus da c'henoù. Ha da c'houde e vi fresk, ya, ken fresk hag ur paotr yaouank. Ya, ya, met gouzout a ran an aotrou Sparfel n'eo ket marv gant an borden. Na, na eo. Eo, eo, marv eo, ya. Poan dant hag all. Ya, me, eh, soñj 'ta, me, va borden din-me. Me zo war va droad, hein. Ya, ya, gwir eo, ar vad emaout, met ah, Gwilhou Baou, ma vefen-me en da blas, ne oarzhfen nemet da 31 a viz C'hwevrer. Piv 'neus gwelet hein? Da 31 a miz C'hwevrer? Ah, lakaet sko kas na damm eo. Te zo maout, ma stad. Da gontañ bistrakoù, hein. Ai, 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 oh, va Ah, ya, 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 just eo ar mad on evit-se, met gwell... Eh, Jakez, klevet 'peus piv 'neus blejet? Ya, ya, o den, o den nemet an hini a zo o c'houzañv poanioù kriz en tu all d'an nor. Ha, war gador-houarn ar medisin. Ha. Me neuze, Jakez, ar medisin a ra poan pa den embann. Arabat eo din kuzhat netra dit, Gwilhou. Ya, a-wechoù e ra poan, ya. Oh mat, eh, sellout 'ta. Me 'gav din eo gwelloc'h deomp mont da gêr da lenn n'eo ket chom amañ. Eh, petra, eh, hop là, hop, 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 eh, Te a chomo amañ betek ma vo lamet kuit an tamm drein-se. Ya, ha ya. Aon az peus, Gwilhou, aon az peus, ya. Ya, aon em eus hag aon n'em eus ket. Petra a c'hounezin er chom amañ? Ya, bremañ 'm eus poan evel d'an klañv. Ar medisin 'rit poan din o lammañ anezhañ er-maez. Ma, poan evit poan, koulz din gallet va damm hag an daou c'hañleur a gousto din un taol, gant freoc'h. Ya, gwir eo, met goude pa vo lamet kuit an damm-drein-se ne po ket poan gantañ e betek fin da vuhez, hein. Ah ben Jakez, pa soñjan mat, ar bandenn n'eo ket ken disprizus-se. Ta, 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 ta. Ha memes al poan emañ pe n'emañ ket ken, An tamm-brein zo zo teler start din ma c'henoù. Eh, teler kompagnunezh din a ra, paotr. Ya, ya. Aon 'peus, Gwilhaouig, ya, aon 'peus, o klask troioù emaout, hein. Ha ta ta ta, te a chomo amañ, hein, betek ma vo lamet kuit an tamm-brein-se, ya. Aon am eus hag aon n'em eus ket. Brav eo dit, Jakez. Brav eo dit ober kentelioù din ha me garfe gwelet ac'hanout gant an brein o vrallañ dindan da gin. Ya, me Ha me ur c'hell d'an brein Ha bouilhenn ruren Ha ha ne c'hellfen ket gouzañv kement-se Ha nann, un taol fuzuilh kentoc'h ya. Taol fuzuilh. Aon am eus marteze Jakez. Oh, gast, dan eo atav. Met e-lec'h 'm eus da gaout aon, steget te, te, te 'peus aon ivez. Hag koulskoude 'peus digarez ebet. Met sell 'ta peseurt eo ya kemeret avat kroget an den da vlejal dre an nor ouzh deuet da vezañ glaskaol ha bremañ sellit tudoù. Gwenn paper eo, aon sur, aon, aon du. N'em eus ket aon, me n'em eus ket aon. Oh ya, ya. Aon am eus ya, ah ya, ya, ret eo din lavar se ya, met peogwir me 'm eus aon ivez ya. Me 'm eus aon ivez Jakez. Ya, mat eo, ni a zo hon-daou gant an gant.